енді проблема болмайды. Мал, неге аттың? Сырап аттың! Тұр! Өлтіремін! Тағы түрмеге барып келдің ме? Менде не жұмысым бар? Олар бізді көрді, ертең бізге проблема болатын еді. Өлмейді дедің ғой! Успокойся, братишка! Я закончил то, что ты начал. Обстановка. Бытовуха. Принял. Мыналардан құтылу керек.
істеп жатқаныңыздың бәрі дұрыс па? Не айтасың? Осының бәрі. Ешкім өлімін қалаған жоқ. Әлі не болатынан. Не болады, сол болады. Демек, осылай өлу керек болды. Айдалады. Ит құсап көмілді. Жазмыс сылай. Жазмысы ешкім өзгерте алмайды. Сен оның көңілін қала берме. Олар сені өлтірген жоқсың. Нұрланың ісіне сен жауап бермейсің. Мен жығып бердім ғой. Сенде басқа мал болған жоқ. Сенің орнында мен болсам, мен де солай істерім. Ұлпанды дәл осы құтқарамын деп ойламаппын. Ұлпан ғана емес, басқа да қыздар бар. Біреу келі жатыр. Қайда? Салам. Еңбекшілеріңіз беріңдер. Балықтар ма еді? Жоқ. Қаладың кезінде? Не болды? Жоқ, бұрын сендерді көрмеймін.
Аға, басқа сұрағымыз жоқ болса, жол әлі, кете беріңіз. Жөретім. Орын, уақыт жоқ. Что? Көтірме. Ертеме кешпе. Тыражанға бұрайлым.
болды. Сондыш, дәрігерді шақыр. Шыдай, шыдай. Шыдай. Шыдай, шыдай, шыдай. Мұрын дейм. Берғыра, есімді жина. Есімді жина дейм. Жүр. Жүр. Сүшесің бе?
Бірден алып келейін бе? Дәрің бар мед? Нияз? Тасташ демек, өлесің өбір күн. Қазір маған өлі болмайды. Саған да. Зұлпанды құтқаруымыз керек. Онсыз да аласын. Медаль дейді. Медаль керек болса, айдалады өстіп адам көн жүрермін. Медальді кеңседе отырмақ табу болмады. Сен телефон соққанда қызым Тамерисін туған күнінде отқан. Не үшін келдің мұнда? Енді қызымның қасында болу. Мен үшін қажет емес сияқты. Сол үшін келдің. Чак. Егер жұмыстарға жаластырың кемесе, мына жерде құжат бар. Соған қолыңды қой. Мен саған ренжімін. Бұл нені өзгертеді? Бәрінен айрылып қалуың мүмкін. Жан тәнің салып жұмыс істейсің. Бірақ ештеңе бермейтін жұмыс. Әлі жассың ба? Жақсы өліп тұрсың ғой. Мен де артқа шегінбеймін. Не болса да бірге көрерміз. Сен мен кешір.
как всегда, за здоровый образ жизни. Хорошо живешь. Не болып қалды. Бұл не? Жақсылап демал бол. Ертең жұмысқа шығасың. Айта бер. Кездесу керек. Қай жерде? Адресті шаршы берем. Ментар қайда көнгенін тексерейік пе? Керек емес. Одан да басқа жұмыс бар. Бір тексерген тұспалар өтті деп ойлаған. Ойланым менің жұмысым. Рейске дайынсыз ба? Иә. Машина дайын. Ғабит барды күтіп отыр. Онда сол жаққа жүре бер. Сені тастап ары қарай кетемін. Алло, Виктор. Здорово. Мне нужна твоя услуга. Мой дом знаешь? Через час тебя там нет. Давай. Басқа жерді алмады ма? Осы жерің қайлы. Жарайды, не болып қалды? Іздеушің болған жақсы. Бірақ сенің жағдайың қиындау. Кім іздеп жүр? Бір қатын тоқтата алмайсың. Оравудаға келіп, айғайшу шығарып бітті. Сен не? Онымен сөйлеспедің? Өз ұғайтын шығар деп ойладым. Қоятын қатынды тапқан екенсің. Мен не істейміз? Білмеймін. Арыз, бұрғыда оны өзің бірден кебірендестіремін. Ал егер ана журналистерді алып келіп шу шығаратын болса, онда қиын болады. Бүгін кездесе? Кездесе? Сендер іздемеді. Жақсы.
егер тоқтата алмай жатсаң, онда өзім көрсеңде тура келеді. Тиіспе оған. Онда бастыға тұрмай айтқан істе. Түсінбе. Мен кеттім. 5 минуттан соң түсе бір. Жан, мүмкін осы жазда Абу-Дабиге барамыз. Алдында саялар барып келіпті. Вообще шикарно деп жатыр. Біз осы қыста қай жерге барып едік? Соның атын жаттай алмадым бар ғой. Джабалпур, Индия. А, да, точно. Саяларға сол жерге барып қайтыңдар деп айтайын десем, есіме түспеді ғой. Күшті жүрген, е? Жан, давай осы жылы побольше погуляем. Европаға барайық. Саған бақытты болу үшін қанша ақша керек? Түсінбедім. Дәл қазір ма? Ну, я хочу свой салон открыть. Сколько нужно? Мен әлі есептемедім. 20 миллионов. Хватит? 20 миллионов? Конечно, хватит, Жан. Тогда ты сейчас встаешь и идешь домой. А завтра утром эти деньги у тебя будут на счету. И это наша последняя встреча. Но... Соглашайся. Это хорошее предложение. Марлен? Қазір! Келе жатырм! Жылдан келдім ғой. Иә, әуежайдан бірден. Осында келдім ғой. Қалайсыңдар? Жақсы, жоғары шық. Томирис қалай? Үйде. Жақсы. О, Томирис, қалайсың? Сәлеметсіз, жақсы. Сәлем. Сабақ қалай? Бәрі жақсы. Ай, жарайсың. Мен шай қояйын, сен душқа түсіп аласың ба? Жоқ. Мен қонақ үйге барып түсім. Амандасып кетейін деп келдім. Жаңа таксимен өтіп бара жатып түсіп қалдым үйдің басынан. Мен бәрібір шай қояйын, уақытың бар шығар, шай ішетін. Иә, 1-2 сағат уақытым бар. Жарайды. Ох, мен саған бір нәрсе алып келдім қазір. Саған фантастика ұнайды ма? Нересің? Саған емес. Сашар Луис, я не верю в монстров. Рахмет. Ұнады ма? Иә, қызық кітап сияқты. Шайға жүрмін бе? Ал жүр шай ішейік, содан кейін оқисың. Ана балама,
Сіздер бара беріңіздер, мен қасып келем. Адам сияқты келмей ме? Мам. Не болған саған? Қайта жоқ болып кеттің? Менде жұмыстар болды. Боран, мен Ұлпан жайлы естідім. Мен бәрін түсінем. Уайымдайтынымды білесің, маған неге айтпайсың? Сен көп нәрсені білмейсің. Нені? Кешір, айта алмаймын. Маған айтпайтында не ол? Жоқ әлдесе маған сенбейсің бе? Мәселе онда емес. Енді неде? Біз сен үйде дастархан жайып күтіп отырамыз. Сен тіпті телефон шалып хабарласпадыңды. Мен не ойларымды білмедім. Солай болу керек болды. Не болып жатыр? Жоқ, Мадина сұрамыш. Онда не үшін келдің? Біз бірге болмаймыз. Мен ұмытқаның дұрыс. Соны айтуға келдің бе? Онда келмегенің дұрыс еді. Өтініш, енді мен іздемеш. Боран, Боран, өтінем кетпеш, мен сен жақсы көрем. Жоқ, жоқ, бәрі бітті. Олай баш. Біз бір-бірімізді сүйеміз ғой.